kem lori faribó de. Hókum honó din lori no faribó. Ei añárar amire hókum gorí giyé de. Añárar amir bagor átor maze bait óiye de mani bagor fuain ókkol añára bekkún. Bage cál no uçiya. Abu Ammar Jununi, Abu Ammar Jununi toiyar gorí diyé de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu onora beggúnore Romzan mubarek. Aijja 20 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onora muúntu kessú Ruáingar ocántir hóborore buzái dibolla buli. Hás gorí aziya onoráre hoiyúm de, añárar ARSAr commander chief Háfez Ataullah sábore Bangladecór mazé gereftar goijjé de hínor babote añárar kessú activist namor leader ókkole kessú Bangladecór hókumotoré request goijjé bóle, hínor babote óite ar NUG torfóttu yó kessú request goijjé. Iín óite ar añárar ARSAr commander chief, dui lombor commander chief zennúa Ustad Hálek buli hoó, yó uggúa torfóttu ekkán voice lamaiyé. Óite fare añár fura Ruáinga zati onora fúinno. Fúinno de óile yó fúniba, ar no fúno de óile yó aññí onoráre lastot zaiyóre hotágan fúnaiyum. Ar ekkán fura Ruáinga zatire zeénne niki Bangladecór muhajir kemor mazé asó, onoráre aññí ekkán request goríyum. Aiyédde haliya cúkkurbare ei muhajir kemor ekkán zagar mazé kessú manúic dola óiyoré ekkán andolon goríbo, yáni hórtal goríbo. Aññí acá goríyum de añár fura Ruáinga zati zedún 12 lak óite 14 lak asé, homot 10 lak manúic dola óiyoré andolon goríba buli añárar Háfez Ataullah sábore, Abu Ammar Jununire niyalaibar babote. Acá gorír onora añár fúañre tákiyoré añár hotágun fúniba. Age cúru gorí aññí, Bangladecór mazé añárar Háfez Ataullah sábore gereftar goijjé, onora fottí ekzone zano. Ar añára honó kessú goríbar nái, añára niyalai no faijjum, añára ar sibi diyó no faijjum. Za óibo ta Allar torfóttu óibo, za ógiyé goi yíano Allar torfóttu óiye de. Tóile kessú añárar leader namor hodún manúic asé, onoráre aññí diyán screenshot fothó dahár, diní zonoré onorá sinó, uggúa Thungkin, uggúa Nezulin. Etará duzon maincé diyán post goijjé de Bangladecór hókumotoré request gorédde, yáni itará ARSAr manúic zennún tuáñra dóijjo, hétara criminal, beci hóraf manúic, itará terrorist. Etaráre tuáñra eri nodiyó, bolke etaráre kanune zendilla aiyé héndilla dóro gorí sáza do. Iín bóle añárar leader Ruáingar. Tuáñra din céc, tuáñra hár hé hotá ikká no zai, mor bái ain, etará tók de endilla thaimor mazé añára Ruáingalla kessú bába sinta goríbo, etará ki hoódde, e fura Ruáinga zatire bise háite háite lasor mazé dóngcor fotor mazé Ruáingare théli de, onorá ya buzí faror, iín ki Ruáinga náki Kiristanor falla kuñttua? Tóile etarár torfóttu yián Bangladecór hókumotoré aros gorédde, e Ruáingar ARSA tonzimor manúic zendin dóijje, iínoré dóro gorí sáza dibolla. Iín beci hóraf manúic. Iíne Mog Bormar larái gorédde, beci hóraf manúic. Itará Mog Bormare añárar maa boinaindóre dito no de. Maa boinainde añárar, hítarar maa boinaindóre zena gorédde Moge edde Bormaye, kintu Ataulla súre ke loiye, Ataulla criminal hóraf manúic. Héen gorí dite social mediar mazé tará lekér. Acá gorór modde onorá buzí faijjó. Tóile ehón onoráre hoiyúm de aññí, uggúa aiyédde haliya cúkkubaror din Bangladecór ekkán zaga, ei Baluhálir hon zaga hoilé onorá ekkána gorí fúniso, kessú añárar Ataulla sábolla itará andolon goríbo bóle hon zagar mazé thíkana diyé, onorá ekkána gorí fúni bade aññí fore kessú hotá hoir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arakan añárar Rohingyar Salvation Army, ARSAr janab Abu Ammar Jununilla ekkán añárar Rohingyattún andolon gorán zaibo. Goto hailla cukkubar din zuhuror nomaz fori añárar HW Baluhalittún uggúa andolon gorá zaibo kempottún. Onorá fottí uggúa báiyain ze elakattú rairátottún 10 zon faro, fañs zon faro, onorá andolon gorá buli buzá zar. Incállah onorá boicgán fottí gurúfor mazé transfer gorí dile behétor óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, mor báiyain, zedún Bangladecór muhájor kemfor mazé asó, onorá yó cámil óiba. Yián ekkán añára fura koumor ham. Añára fottí ekzonottú gorá foribó de ham. Tóile zaga Baluhálir hon zaga hoiyé de zaga híyanot zai, onorá fottí ekzone duniyaré buzó, ar Bangladecór hókumotoré buzó. Buzái, añárar híba añárar hoilla, híba hóraf manúic noó. Ó bazi ól, aijja 8 bosór foijjonto añárálla buli eri hé uggúa zindigiré kurban gorí félai noní? Nobuzíle buzáibolla nái. Ó bazi ókkol, híba añárar ekká fura Ruáingga zatir hoilla hénkoliyó mani lowa za. E Bangladecór hókumote añárar Abu Ammar sábore dóijje dé, Abu Ammar sábore uggúa thulki maille fura Ruáingga, 70 lak Ruáinggar hoilla sá thulki maredde. Acá gorór modde buzí farar hotá ikká nozair. Tóile yala thúnkinle ódde nezel óinle de añárar Ataullah sábore ful sáza dibolla hoileó NUG ttú ki hoiyé? Bormar zennúa hókumot iín, iye, NUG asé, NUG torfóttu zennúa Australiattú hotá hoibar zimmadar asé, iye uggúa hoiyé de Ataullah sáb zennúare ARSAr commandership Bangladecór hókumote gereftar goijjé dóijje, hé ítar cóñ loi Bormar zennúa military general Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaingor uddá loi ICJ courtor mazé tula óuk. Bangladecór hókumotoré request gorédde NUG torfóttun. Zennúa Ataullah Abu Ammar Jununire dóijje Bangladecór hókumote hítar cóñ loi, ar Bormar zennúa military general Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaingor cóñ loi ICJ mazé gosá dito hoór. Yián ekkán hotá. Tóile mor báiyain, yala iín kessú añárar lidar namor hodún aluhuñsu manúic asé diya Mogor Bormar zonom. Iínor zoriya añárar mamalagan hoddúr dure zaiyóre giyói foóñiccé goi soóla. Yala thúnkinódde nezor lem bolot guri dinizonor babote tará dinizor hotáttu buzáiye de. Añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr commandership Hafez Ataullah sáb loi military general Bormar Min Aung Hlaing zennúa asé, hénnuwa loi tará dinizon ek dhoilla hosúr bon héen gorédde. Ó bolot goru ól, tuáñra kes goijjíle hoódde tuáñrar bafolla. Kesor mazé tóile Ataullar nam kiyá no do? Ataullar nam kesor mazé kiyá no do? Yá kalla hoór. Aziya dud bát diyéri holot félai faijjé mottón tal baijjé ódde. Bec din nái, Allaye cómo de de eri no de saiyó. Tuáñra yó basi no faribá. Tuáñrare fura koume monot rakíbo. Yián yad thaime thaime háiye háiye monot rakíba. Mor Ruáingga bái boináin, mor murubbi ókkol, acá gorór modde onorá Ruáinggar halotor babote kessú buzí faijjó. Tóile ehón onoráre hoiyúm de, zennúa añárar freedom fighter ARSAr dui lombor commandership zennúa Ustad Hálek sáb asé, Ustad Hálek sábe fura koumor muúntun ekkán voice lamaiyé 4 minittiya, 5 minittiya. E hotágan aññí onoráre muúntu fúnai, óite fare añár báiyain, añár murubbi ókkol onorá fúinno de óibo, baade yó onoráre ekkána gorí fúnai. Añárar Ustad Hálek sábe ki hoiyé Abu Ammar sábore dóijje de híyanor babote óite ar añáráttu gorá foribó de ki yíanor babote óite. Onorá ekkána gorí fúni só, fore zaiyóre aññí kissú hotá yó hoiyúm, onorá fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Báiyain bekkúne yián fúni loiyó. ARSA jomat ibá bout age asé, fura zon goi accíl. Lakin Allah Taalar hókumor duara Allah Taalaye thíka raikké de, aijjó foijjonto asé thíka raikké, alhamdulillah. Allah Taalar benta cúkuriya. Allaye zodi furaito no sádde óito gele fura duniya miliyóre yó honó din furai no faribó, incállah. Yián Allar wada. Baf kiyala, ehón tuáñra himmot, tuáñra hóusla honó din no háraiba. Na zarra, na ek kodom muúnge, na ek kodom fise nizaiba. Yián buzí loiyó. Añárar amir Abu Ammar Jununi, bak, bake honó din cíyal no biya, bake bak biya de. Yá yó añárar amir Abu Ammar Jununiye, Abu Ammar Jununi toiyar goijjé de, alhamdulillah. Hár zaga zaga, ki moidanot, ki kamandar, ki kemot, ki bar decot, ki bar zagat. Yián fottí zon zone fúni loiyó. Aijja Allar talar emtihan aiccé deri, lekin furai giyé hoódde honó din no, honó din no furaibó. Kiyólla bage cíyal no biya, bage cíyal no biya, bage bak biya de. Yá yó Abu Ammar Jununi, Abu Ammar Jununi toiyar gorí diyé de. Balke yián fúni loiyó. Nizor himmot, nizor ham, yar agottí bara 5 hát, 10 hát bec goríyore gorí za foribó. Nizor akol, nizor zehen, nizor mozbuti, nizor himmot, nizor hóusla, nizor bahaduri. Agottí bara yar age dase 50 fisot táile yá 200 fisot foijjonto niza foribó, incállah. Bi idinillah, bi kuwatillah azza wa jal, incállah. Tuáñra yián fúni loiyó. Aijja fura duniyai enkala, enkala, munafeke enkala, endilla kala, zara, zara ógi, endilla ógi, amir bole endilla. Na, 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 na. Endilla, endilla amir 100, endilla kamandar 100 zai faribó de. Lekin Allar hukum, Allar wada, Kuranor maze hoiyé de, honó din zai no faribó, incállah. Ótolla tuáñra ze ze zagar maze asó, ki moidanor maze ze ze saitor maze asó, kemor maze ze ze madari loiyóre asó, ze saitor maze zan loi dóri asó, honó din, honó halotor maze dóri tákiba, no loriba, bolke baraiyóre nizaiba de, incállah. Buzí faijjó? Beci laitto saibo. Na, na. Honó din age fise no goriba, age fise no goriba. Hakem lori faribo de, hukum honó din lori no faribo. Ei añárar amire hukum gorí giyé de. Añárar amir bagor átor maze bait óiye de mani bagor fuain ókkol no bekkún. Bage cíyal no biya. Abu Ammar Jununi, Abu Ammar Jununi toiyar gorí diyé de. Yián 24 gonta dilot, zehenot yián rakíba. No loriba honó halotor maze, hargiz no loriba. Yián fúni loiyó. Bout netor maze bout dilla dekór. Zendilla dekíba dekó bái. Lekin nizor hamore honó ek zarra ódor no tiya garaiba. Nizor himmotore agottí bara bolke 50 fisot, 100 fisot baraiyóre nizaiba. Incállah. Fisali asé. Iri no dim. Honó din iri no dim. Honó din iri no dim. Arkan zobin. Honó din iri no dim. Honó din holla no zukaim. Honó din holla no zukaim. Yián fúni loiyó. Endilla tuáñrattú no, endilla boni fara foribó, bona foribó. Allah taala hár zon zonore sabit kodom rakó. Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fúnibar zonom mor murubbi ókkol, mor báin ókkol. Añárar ustad Hálek sáfor hotár fóror dhákot din aññí yó kissú hotá hoói onoráre, yala añár murubbi ókkol zetará hámica añár hotáre fúno. Duniyar mazé onoráttu yó zana asé héndilla razuwani hotár mazé asé dé, hákim lori fare, hákim bodoli fare, hókum bodoli no fare. Añárar kissú báin ókkol bicí dhorar, honó ARSA tonzim fúrai zaiboi né, honó ARSA tonzim báñgi zaiboi né, honó itará Arkan eri zaiboi né, añárar amirore dóri félaiye, belkul yián búl. Yar age aññí hoilam, yá yó hoóir, Abu Ammar sáfe yó yar age hoóir onoráre. Ó báiyain, duniyabi razuwanor mazé sailé dahá za, raza ókkol 5 bosór, 4 bosór baade baade bodoli zagói, Mogor hókumot eddoilla táa zagói. ARSA re onorá eén no buijjó de, aññí tuñí zendilla pablik, ítara héndilla pablik no. Añára zendilla hodún amam, hítara héndilla amam no. Ítara duniyai uggúa zendilla hókumot gorér, tarái uggúa hókumot. Arkanor bútore Arkan Rohingya Salvation Army hoó de híba óiye uggúa hókumot. Hókumot híbar raza baccá accíl de añárar amir Abu Ammar Jununi. Yá híyo uggúa zagar mazé arzon tulibó deri. Híyo uggúa ki Allar ottu habas no gorí aiccé né ki, aññí zindigi bosór Arkanor mazé raza tákiyum, yáto aññí zindigi bosór no morim, en no hoó né? Híyo uggúa 8 bosór hókumot goijjé, 9 bosór hókumot goijjé, yá arzonore tulibó, óde hókumot soli zaibói. Ibá uggúa hókumot. Arkanor sóiyi bagór zonomor fuain hín, bagór fuain. Añárar Hálek sábe hoóide fúinno to. Añárar Hálek sábe ki hoiyé? Abu Ammar ekzon muthé bag de no, bage biya de hín ó bag. Hotá yián hanor mazé gom gorí gola foribó onorattún. Bage fuain biya de hín ó bag. Muthé bage biya de engor bakkó bag de no, yián añárattún fottí ekzon Ruáingattú mone raká foribó de, bage biya de hín ó bag. Tóile iín fottí ekzon ekzon bagór fuain, fottí ekzon ekzon cíngo iín. Arkanor miçir bútore, miçir mazé asé de hín. Tóile onorá honódin yián no báfiba de, aziya añárar Abu Ammar sáb dóra háiye, añárar ARSA tonzim fúrai giyé, yián belkúl búl. Añárar híba uggúa tonzim, híba uggúa hókumot, raza boóut bodolibó. Óite fare añárar Abu Ammar sáb cóhid óiye faittó Arkanor mazé, ya Bangladecór hókumot dóijje dórouk. Kintu añárar tonzim fúra no zaibói. Zaga híyanor mazé arzon tulí eddoilla gorí sola li zaibói zodi. Baade onoráre acá gorí de eddúr buzí faijjó. Lastor mazé abbar onoráre hoiyúm de, añárar Háfez Ataulla sáfolla fúra Ruáinga zatiye dua goríba. E Romzan mac hále Allaye hát duaré hone kobul gorí, hotúnoma kobul gorí hísab nái. Onorá ekkána dua goríba, Allaye añárar hañsé abar Abu Ammar sáfore fírai douk. Hénkoi. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Añár hotáre eddúr mazé fúrai diyúm. Añár hóbor sóiya ar fúnoiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.